Gustin nyainé. Landek. Wenang kita ngrehang kawisésan. Yan kita sida ngrehang kawisésan, mangda purwa kita malingga anéng Kediri Raja. Angawé sungkan mulasak tan jenek angadega kita. Kéto Nyai Luh, Nyai kangin laku. Ditu di Kediri Raja, kanginé Nyai. Ngaé-ngaé penyakit Nyai di Kediri Raja. Leni. Kéto masih Nyai Leni. Mangda daksina kita. Ke kaja laku Nyai. Angawé sungkan panes tis. Oh, ngaé Nyai gelem kebus dingin. Tan sida alungguha rikanang wésmanira. Kéto di Nyai ring pangaé asma, kéto Nyai. Sami langsung tunduk sing kéto, Rai. Lah, lah, didina mangké kénak aréhaken wisésanmu. Kéto nyén Nyai Luh, kénkén Nyai. Ora ngreh Nyai, nyak apa sing? Sampun sayaga niki, inggihan sisian duéné. Napi ring sajeroning tel pawecanan Palungguh Cokor I Ratu sampun prasida mangkin jagi ngiringang prasama punika. Yan sadurungé mangkana, énak mangké tinuta kita anéng semesana bipraya, andesih wara lugraha lawan Hyang Hyanging Betari Durga. Ah, satondén Nyai nyén ngreh, jalan nyén jani Nyai jak onyang bareng-bareng nunas panugrahan ring Ida Hyang Betari Durga niki. Mangkéto belo. Bangun, Nyi, bangun. Ah, bangun, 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 bangun. Atangian kita tinuta sira lawan walunata. Ah, bangun, bangun, ngiringang linggih Ida. Ngiringang jani tangkilin Ida. Jagi nunas panugrahan rika. Jagi nunas panugrahan ka tengahing sétra. Pakulun Paduka Betari Hyang Hyanging Durga Bhairawi yayateki sira walunata. Tumeduna rikanang kadatuanira. Énak sekala niskala puasira pawéh wara lugraha lawan walunata. Antian rem-rem jati nikanang tejan Sri Sang Hyang Baskara Dipati. Sasadik. Awas, awas. Awas, awas, sira Hyang Durga Parikhanang Tunggal. Wangukul aku kanang tulisane. Awet nian luir kati gulu-gulumu. Veteran kumuteran luir kati surya kemang. Iyung putaja malungit luir kati wesi uresani wangus. Enak warah akande. Wagulun paduka Hyang Hyang Betari. Yayatiki walunata kasama apa ingane. Apan wani ngogah payogan Hyang Hyang Betari duk kiri kanang kahyangan. Didine mangke ingsun bipraya nasi wara lugraha lawan Hyang Hyang Betari. Apan anu watek kualan ati sira Walunata lawan sira Prabu Kediri Raja. Wenak Hyang Hyang Betari paweh wala lugraha. Muga-muga sira jaya ring kanang krama. Mangkana pangupitan sira, sira Walunata. Sakit. Yan kadi samangkana pamingkah. Elu ibu sida paweh wara nugraha kawan kita. Wala tunggalaken kanang jenanada. Langsung kanang asal sarada. Segera. Wah, kulun Hyang Hyang Betari. Luir kasiratin dening asta pungku geni anglayang umiber aning akasa rawuh ing ikanang buana. Mangkana karasa nanak inganika wus paweh wara lugraha lawan ikan. Anak, ayo kita tulih mah. Wangamun kanang wara lugraha lawan titiang. Yan mangkana kuinganika. Mapariwus kita paweh wara lugraha. Titiang ibu wipraya lungguh. Mari kanang pedang. Paenak, paenak kalungguh, Gusti Hyang Hyang Betari. Wara. Titiang Ratu. Ayo nggih titiang Ratu. Mapan mimi ba paweh wara lugrahan lawan Hyang Hyang Betari. Sayuwakti Ratu. Wara rencang ira sisian ira Walunata. Mangke paenak rehaken kawisesanmu. Adi apa kita wisia? Mangkana pang rehaken kamu. Jani bangun-bangunang iban nyaine ro, rehang-rehang iban nyaine ro. Gambah-gambahang bok nyaine, seler-selerang jani layah nyaine lo. Bangun-bangun nyai lo, bangun-bangun lo. Gambah-gambahang bok nyaine, gambah-gambahang bok nyaine. Dadi apa nyai bisa? Pang kéto bolo. Jani berehang iban nyaine lo. Teng, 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 klengang. Teng, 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 klengang iban nyaine. Seler-selerang layah nyaine. Nah, pang kéto, pang kéto belo. Hei, ya, Dar, tahu kalah. Dar, cik rawuhan, cik, Dar. Ah. Grubug jani guminé kéngkénang né. Lé. Ngalih, ngalih, ngalih gumi grubug né. Ngepayu awaké ngamah léak dini nya. Cik, Yuan. Déwa Ratu Sot, ada nyama mati jani, ada ulian grubug guminé jani. Ada nyama mati. Saja mara tuni ajak ngorta jani suba mati, Déwa Ratu, kéngkén jani panadin guminé, Sut. Aduh. Liu anaké gelem, semengné gelem, tengainé mati. Duh, kéngkén, sanjané gelem, petengné mati, Déwa Ratu. Mangké orin-orin nyama semeton ngayang, ngayang mapan ada krama ané mati kalayu sekarang jani. Oh, nah, nah, nah. Upacara pralingkengken upakarané patut siaga. Nah, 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 nyamané, asagan, asagané né semeton prajuru riki, asagané, asagané. Aduh.